Senator Okong'o Omogeni namaete ntwarigie ekerogo nere, naigure bobe sana ekero akonya kominyokia egavana, ntomoeti bogavana, etwamoete oboseneta obwo bwamosinyire tiga airane nka. Naende egento eke akonya kominyokia egavana boire, takaga ng'a ntoche tomoe omorembe. Iga bono iga buna akonya kominyokia egavana, igo totaete komoseria korwa Nyamira pi, egere agende ka. Nare gokwanera nkeri naigwereti yakwana bono mambia. Igoro y'omoseneta oito, omoseneta oito naramorigereirie nonya ne chitibi buna eri barangeria aba MCA baito ba Nyamira gochia eseneti, igo narore ebereregete, onye okorigia chikura tiga arigie chikura chiaye boronge. Iga akorigia chikura agoita egavana ng'a anyore chikura. Omoseneta okong'a omogeni. Igo ntagete komotebia ng'a etwamochorete buya ritang'ani, abegete otero. Eria kabere agacha agateba mongorere chisogisi, tokamoa eria kabere. Bono omanyire goika nere omoseneta bw'ecounty engima, ribaga agwenerete koreta abanto bamwabo abarai bamwabo amo, barore omochando, egento atabererete namba eyemo, nobogenki. Okong'o ntagete komotebia iga, Keria ogosimeka nakio okogesa. Inche narenge goteba iga, oboraai nigo bore obuya ekero amasikani are ororo. Omoraai omoke asike omoraai omonene. Gekogera mambia nocha oegwe oboraai obo ekerogo eke kia obogabana, na okeegwa tokonyara. Igo netete amasikani amanene. Gekogera nonya nomonto ekero are aikaransete ase abanto ime, karoche omonto omwabo akore agakorora ng'a nigo arakore buya goetania oria onde. Lakini gakoegwa, nonya ne rikondo osinywe gokwana. Igo inche egento ekenene naye ngoteba, tiga abanto batware amasikani, bamanye abanto bamwabo, onye na egavana, akore emeremo yaye goika omoerio. Gekogera naye mambia, nario ogocha koegwa naye amasikani ekero ogochia gosoa ase ekerogo eki kia obogavana. Inche bono buna omogaka abanto ba Nyamira twachandire egavana, egavana tiga tomoe ribaga atabokie emeremo yaye. Naende ere nomonto bono otenenerete eparty ya UPA eyio ekonya gokwanwa ng'a Matiang'i ngochia are kogamba igo goika tomosike. Na baria bande onye bagokiri tiga barete chiparty chiabo. Asante. Buna inche bono echibwa narenge echibwa agent ya omoseneta oito, Eric Okong'o omogeni, igo nare ko request onye gakonyara atorangerie nonya na ekerenyo. Nonya Nyamira egetii ekenene, tokore omokutano ororo ase aroche amagoso, tobekane buya ekero torosie ecounty yaito. Atige kogenda konya gokwana amang'ana aria ase amatanga, goeta buna abanto mbare basarire ecounty, naende atige gotumia aba MCA bande, arangerie abanto bonsi pi buna twamochorete, ekero ato batokorere egasi. Omosike okong'a omogeni, abe amasikani, aye gavana amasikani ekero nere ere getii, ekore chiemiaka yaye, naende tokogania komoge komomenta. Buna agende tokorera egasi engiya na abamusie baito, egere nyamira yaito erorekane. Eki nare gokwanera nkeri naigwereti yakwana bono mambia, igoro y'omoseneta oito. Omoseneta oito naramorigereirie nonya ne chitibi, buna eri barangeria aba MCA baito ba Nyamira gochia eseneti, igo narore ebereregete. Onye okorigia chikura, tiga arigie chikura chiaye boronge. Iga akorigia chikura agoita egavana ng'a anyore chikura. Omoseneta okong'a omogeni. Igo ntagete komotebia ng'a etwamochorete buya ritang'ani, abegete otero. Eria kabere agacha agateba mongorere chisogisi, tokamoa eria kabere. Bono omanyire goika. nere omoseneta bw'ecounty engima, ribaga agwenerete koreta abanto bamwabo abarai bamwabo amo, barore omochando, egento atabererete namba eyemo, na obogenki. Okong'o ntagete komotebia iga, keria ogosimeka nakio okogesa, buna ogoita nyaribo, naye nabo ogocha goitwa, ekiagera togokora egento oganie ogese, tokogesa onye gogoita oyominto. Nore nore Kaini yaitete Abeli ase eng'encho y'endamwamu. Ng'a akoreta abarai baito bonsi, baikaranse bonsi aba MCA bonsi, egavana yaito. Egere barore omochando asore, batebani, kobua gochia kona-goeta ase abaseneta bande, onya kobagenka ng'a Nyaribo nomobe, Nyaribo tari mobe. Kende nkeiyo akorire, egento akorire gioka nkeria agocha oa omwana onde chibesa siringi elifu mbili, omonyoka gocha amatanga. Na eki naki gioka akorete. Buna ere omoseneta bw'ecounty engima, agwenerete gochicha ase abanto baye, nonya nintwe tomotebie omochando ore nyamira. Seneta okong'a omogeni nonye ting'endeti amarieta Doctor Okerio, igo seneta okong'a omogeni namaete ntwarigie ekerogo nere, naigure bobe sana ekero akonya kominyokia egavana, Ntomoeti bogavana, etwamoete oboseneta obwo bwamosinyiire, tiga airane nka. Naende egento eke akonya kominyokia egavana boire, takaga ng'a ntoche tomoe omorembe. Igo bono iga buna akonya kominyokia egavana, igo totaete komoseria korwa Nyamira pi, egere agende ka. Inche bono buna omogaka, abanto ba Nyamira twachandire egavana, egavana tiga tomoe ribaga atabokie emeremo yaye. Naende ere nomonto bono otenenerete epati ya UPA, eyio ekonya gokwanwa ng'a matiang'i ngochia are kogamba igo goika tomosike. Na baria bande onye bagokiri tiga barete chipati chiabo. Egento nare gokwanera ase amang'ana a Nyamira ase omoseneta oito. Omoseneta oito twamochorete buya, aoversaitie ecounty yaito. Ekero akoversaitia ecounty yaito tiaoversaitie ase enchera ere engiya. Enchera engiya neyio yokoreta abagusia amo, ababeke amo. Ekero barete Nyamira yaito na intwe erorekane, bakore egasi ekororekana. Tari egasi ona kominyokania amatanga. Eki twakanire buna abagusia baito baito ba Nyamira county, omosike okong'a omogeni, abae amasikani, aye gavana amasikani ekweanera egetii, ekoretie emiaka yaye, naende tokogania komomenta. Buna agenderete gotokorera egasi engiya n'abamusia baito, egere Nyamira ekerore. Oborai nigo bore obuya ekero amasikani are ororo. Omorai omoke asike omorai omonene. Gekogera mambia nocha oegwe oborai obo ekero geke kia obogabana, nokeegwa tokonyara. Igo netete amasikani amanene, gekogera nonye na omonto ekero are aikaransete ase abanto ime, Karoche omonto omwabo akoraga akorora na nigo arakore buya goetania oria onde, lakini gakoegwa nonye ne rikondo osinye gokwana. Igo inche egento ekenene naye ngoteba, tiga abanto batware amasikani, bamanye abanto bamwabo, onye ne egavana akore emeremo yaye goika omoerio. Gekogera naye mambia, nario ogocha koegwa naye amasikani ekero ogochia gosoa ase ekerogo eki kia obogavana.